di pleno, di pleno, di pleno, vedrai. Che forza. Guarda lì. Che volo, eh? Che volo energico, no? Sì. Spero che siano fuoco. Guarda, guarda, dietro, dietro, dietro che stanno arrivando. Vedo, vedo.